Acca. Onro accana nisseng jana, tadi nisseng jana lima. Nisseng kekurangan, tadi nisseng kekurangan. Ini yang banyak. Makanya ini jangan sampai. Yang kedua, nacaccalangeng Puang Allah Ta'ala idha'atal mali. Aga ero idha'atal mali? Tau engkae waramparanna, tapi ko persoalan lino de' gaga cau, tapi ko persoalan akhirat tappa de' maneng gaga. Wah, iya ko persoalan lino de' gaga cau. Andalang maneng. Tapi ko persoalan akhirat, tappa angkat tangan, nasa iya aja lagi datang genne. Itu Allah tidak senang dengan orang seperti itu. Iya toh? Pae aja na tema. Kata tu tau, ah, iya ko persoalan lino aslinna. Ko nappaccappu memang, naso cappuri memang, takkalana, takkalana.